So. Ah, moin Kinner. Dor sünd ji jo wedder. Un, hett dat klappt? Hebbt ji fein inköfft tosamen? Ji seht jo, ik heff ok fein inköfft. Ik heff mi hier en Rundstück haalt, en Brötchen un fein Kees un Wust un hier en Schiev Gurke un noch en Tomaat un, oh, nu gifft dat för jo noch uns plattdüütschen Witz. Un de hett natürlich ok wat mit Grööntüüg to doon, mit wat to'n Eten. Un de Witz geiht so: Twee Tomaten gaht över de Straat. Dor kümmt en Auto. Seggt de ene Tomaat: Kumm, Ketchup, wi gaht wieder. Nochmal. Twee Tomaten gaht över de Straat. Dor kümmt en Auto. Seggt de ene Tomaat: Kumm, Ketchup, wi gaht wieder. Verstahn? Ik glööv woll. So, kumm, Tomaat. Goden Appetit. Ja. Un wi seht uns annermal wedder. Bet dorhen, goden Appetit.